Evening, all of you. Anmai apui. Ami janani ekta ena janai dibo. Most respected Reverend Tinda, aro aji laga leader, speaker, biswasi manu khan, kali laga ekta janani kotha kobole karne uthi ase. First din te yate church laga solongta solongni khan ke Bible study dishe. Aji youth laga leaders khan ke Bible study dishe. Aro aha kali to NGO khan ke dibole ase. Etu karne ami khan NGOs ena koa din te KU, KNSK, ATSU, ASU eneka he etu khan ke mati neki eneka bhabe. Kele etu atat hoi ja pra. Tai khan ekla nohoi, tai khan pra lead kuri kena kali 9:30 te kiman jun ase, yate Aboi Town Baptist Church te jama kuri jabole karne janai di ase. Kali last din ase, aro Bible study atma pra kam kuri kena bishi ahi ase. Kali to apna khan karne opportunity di ase. Kun bi fail nohoi kena niju laga executive council loi kena ahibole karne etu janai di ase. Moi pauri kena bi thakibo, Aboi te bishi NGOs ase. Konyak Union President pra loi kena executive khan, peon chowkidar tak ahibi. Aro KNSK President pra loi kena executive council, aro peon chowkidar tak loi kena ahibi. Aboi Town Students Union President pra loi kena executive council aro peon chowkidar tak ahibole karne onurodh kuri ase. Aboi Area Students Union President pra loi kena executive council aro peon chowkidar tak ahibole karne etu janai di ase. 13 union, union, union koi kena 13 union tai khan laga president pra loi kena executive khan aro peon chowkidar tak apnan kiman ahibole ase, etu ahibo. Moi etu union, etu union koi thakile time nai. 13 union laga president pra loi kena executive, etia koa nisna apnan sob ahibi. Aro nine ward, nine ward te kunuba union president bi moi ase, ward laga president bi moi ase koi kena kunuba ekta manu pra post duita tinta eneka buki na thakile bi apna ekla jabo nohoi, apna laga niche khan sob loi kena ahibi. Aro bi etu bithor te self help group koi kena moi huni thake. Self help group koi kena ama khan bishi bhag etu ase. Tate etu khan bi sob ahibole karne bi janai di ase. Aro school private khuli kena ase. Etu karne school proprietor koi manu laga kotha te school laga malik khan parile principal aro headmaster khan bi apnan sob ahibole karne etu janai di ase. Aro school laga proprietor niche te managing committee thake. Etu kiman managing committee ase, Aboi Town te school khula, tai khan sob bi ahibole karne janai di ase. Aro ami khan ATDC koi kena ajikali ami khan issue ekta ase, Aboi Town District Demand Committee convener pra loi kena members khan sob ahibole karne etu janai di ase. Aro head of the department, respected ami khan laga Additional Deputy Commissioner pra loi kena kiman department te head kiman ase, apnan sob bi ahibole karne janai di ase. NGOs koi kena tan kile koi ase, eneka naphabibo. Yate Aboi te kiman leader khan ase, apnan sob ke etu onurodh kuri ase. Aro NP number 6 te, there will be offering collection on 10, aro aji rati ase 11 evening. Dui rati offering collection kuribo, etu crusade laga naam te koi kena ami khan likhi na ase. Hoile bi jua kali bi nakuribo, aji rati bi offering collection nakuribo. Hoile bi aha kali to offering collection kuribo. Tamana ngaiya a to bu ngolak. We are going to collect the offering tomorrow evening. Taukhai mui lan yui takhai din, yui noksa chingne, yui ayan chingne, yui taipu mui himan, yui Kahwang de yupu, hatau hangi nyan lakai, nyan yang nang hangshin na Kahwang de phalakai, hatau kongkim, nang Kahwang de hangki phalakai, hatau ya yang ngaiya a shingai ngin okpu shine, hatau crochet chingne, Kahwang de tobu ngolak, taukhai wui lan e, hatau ya pai kai se, china tamnang. There will be offering collection tomorrow evening. I humble request each and everyone to remember this. Kali do itu yad kuri kena, kali do offering collection kuribole ase, crochet karne koi kena, Isor ke apna kiman dibole mon jai, apna loi kena ahibo, aro aha kali do offering collection kuribo thakibo de, koi kena itu bi janai di ase. 9:30 de church pongchi jabole karne itu bi narukhi kena repeat kuri ase. Thank you.